Blessings, everyone tuning into this message from the Sound of the Future Ministry. Take a moment to pause and reflect. The Bible reminds us in the book of Micah, chapter 6, verse 8, three important things that matter today. Number 1, act justly. Number 2, love mercy. And number 3, walk humbly. In Jesus' name, amen. Bendiciones a todos los que sintonizan este mensaje del Ministerio del Sonido del Futuro. Pausa y reflexiona. La Biblia nos recuerda en el libro de Miqueas, capítulo 6, versículo 8, 3 cosas importantes para hoy. Número 1, actúa en justicia. Número 2, ama la misericordia. Y número 3, camina en humildad. En el nombre de Jesús, amén.